Ça, c'est de la limaille, ça? Je sais pas si c'est l'animal ou c'est les bulles. C'est des grumeaux. Non, putain, on dirait que c'est de la limaille, mon con. Mais non. C'est de la limaille ou c'est des bulles? Goûte. Ah. Ouais, de la limaille. Non. T'es fou, regarde le gris que ça fait. Mais du coup, c'est grave, du coup. On va sortir la ligne d'échappement Vas-y. pour regarder s'il n'y a pas quelque chose qui se passe dedans. J'espère qu'elle a refroidi. Oui.